Council Foundation Day. Laso kikim kera karani lo piniki. Laso arni along dili angdak kon lo. Ye non kirang di Karbiang long de. Karbiang long arani. Iltum di Council ke long ceng arni. Laso arani ke talon pon je panjeli dino si talon pon ceng lo. Non bong bangke katalon ke ceng ke. Ini kan kadani lo non pen talon pon ikan ke thom. Kalau so katalon dia udah bangke Norris ke doan 6 sidur autonomous council tum kanan itu terameti hangeti hang pensi alang tum emetang matang cultural laso troop sevan penda competition isitu laso competition to depen nong i tai itu lake Karbiang long day 17 November ni sin claim ni thoma program do iki hola manke la pende ka organize Karbiang autonomous council la isilo hinia ba ke July cheklo arong tin nil tim Karbiang long him damdi rong sara em humbi damdi rong sara apan neng man ping pi se bo pen la pen rong pasap ki bana bo pen pi pen kling dun kling sap ko kon bo pen arbak lapen ke sarma sarma lapen de kar ke tuan plengun ke sarpu ke tuan diso yang tum pen tum lam chu pi choi government pen kilong opp sayang dego ake joy pen kilong homu la sorong kilong PMAY hem pen cheng lo lapen PMAY hem ki pihur mane tangka poisa na han lapen reson ka nang pihur pi tangka poisa na han no officers tu pen cheng lo lapen ke sega celang ya phan Narendra Modi pipon lo lak popo tangka raso lak popo tangka rong so long lo malong lema lapen la sa war sai rong so long lo malong lema la hai bai jak la sa pen ka chini ji phan officers ni tum long na yun lapen ke hok pet a siksidul raja kong iltum ke long ching a siksidul la so putha ko PPC iltum ke long ching a siksidul ma lapen ke non malom ke thanta je panchayati ras lai ahok hialam aputa ke than rong ke pon ba social media long ke theklong lai puta ta lamlar ke piji apansi arong tin da minitum tamti lapen ke PJR bijar arona teng pen ko sonsi ka thali ji unjima un ema lai lam puta ta minitum rar phanwai da class sap pen than hem break ta me etung ka ke song ben ko son sim sandi me je song pe ko son si ki chunji ma lai putha tame rong so phan bai ka ta sa pen than bluetooth pen ke ye election che phai ne re election ben ke election che phai ne election che phai ke ra tum sikang wai Karbiang long ra tum sikang wai voter tum sikang wai lagi ma phan ma vote pi pe le phanyong sina vote nang jog ye da lam ne ta remdet po tapi na bluetooth phan ki koi mate re-election fan ke koi mate election commissioner fan ke koi put lapen ke returning officer fan ke koi ke lake ahok kali polam nang ke nitung rar fan pachin nang ke lapen ke 6 schedule paragraph 2 subparagraph 7 alam article 160 alam clause 8 alam lapen ke non akinya lo non introduce lo non July pen cheng po aprang si pasal hai la bangke la sila so section de long ke nong nam ke jota ka tung phan ahok hipin pen ka pang dak pen lan phan ke thanta pa tung phan ke section 197 1D ateng pen atung phan ke ningkan ke thom alang tung phan ke hatek bengun ningkan ke thom ke bel long le lo lasi la hai pen damen non July ya ciklo pen ke pancing ko laso akimia rona teng pen ceng nasi hala bangke criminal major act laso bangke laso criminal major act ke non la July ciklo kumpai sipen ceng ko tapi Karbiang long ari so yang tumben ke fikire kumta la hai claim leader ni hok pet pe alam ke pangdak leader ni laso puthar ni tumra ho ke ponje man ba thanam je ko itu lake agil ding fluipen ke song ningkan plike par elo 1986 lasi laki letum ke ceng si ke Karbiang long porque mo ke asitum ke bon pang ceng lo tuera wars bonta krihni
Bonda kreni ke bon bena ko 36 hours bon laso ke 100 hours 75 hours bon lo 100 hours bon lo laso si kaskom tum da ko 7 days bon kol do lo lason si bang bom hempre ka men pin kiti jaga tum da dupik lo dharna do lo procession do lo lapen ke bon kol do lapen ang parda chunche da chithelong lo emuan sign long sta cs step ki chun ke bon isiang dengan ke ki chun sa bon 6 pen 400 tuichet laso power bang el tum lo lapen ang parda minil tum bang ke abhaga riso jang tum heli or lo heli par phang lo heli pen ki song lasu amsa go ku lake UPS na lang lo song from Nintendo na lang lo MOS 1 la pen MOS 2 tam che 2011 la pen 2021 ta MOS lamdon che ka samjan lamdon che ka ko mo chun che lasi non bang ke person si chingwai ching sai pe non violence kali the violence pen kali non violence pen ki je than pen mahatma gandhi ja pon I am prekang ason si ka India sadin na kapilong ason da kasi chingwai ching sai pen kape kroi mane tum kemoi pen kape kroi pen kaching ki je than pen ason si tum song ke doan apen organization ke doan atau ko bekal jang lorat ke doan pen ta pen chingwai ching sai and take am sorry tiba ma biar biar bang ke ngitung chingwai no high power committee seng lo jeta ni lithan laso committee long ke dudun ke lake ye dumlong ke chairman ke mililo lapen ex MP Dr. Jendrong ki dadolo ex MP Horing Singh bi dadolo non ke do boma MP Omar Singh bi dadolo lapen Dr. Dharam Singh teron dadolo ex MLA lapen ex CM Dr. bi dadolo MLA Bina Singh lenga ke hai Dr. Hang Dr. Teron dadolo lasi Surjorong phara ke hai dadolo lasi hala sorting pe nil tum chingwai ting sai mom lasi la sorting ke next ko ni tum chikloyon chingwai dera phi chikloyon phi ko ni tum ko lasi la skang pe na kuna tum bana